קינדער-יאָרן, זיסע קינדער-יאָרן. אייביק בלײַב איך וואַך מײַן זכּרון. ווען איך טראַכט פֿון אײַער צײַט, ווערט מיר אַך ווי באַנג און לייד. אוי, ווי שנעל בין איך שוין אַלט געוואָרן. ווען איך טראַכט פֿון אײַער צײַט, ווערט מיר אַזוי באַנג און לייד. אוי, ווי שנעל בין איך שוין אַלט געוואָרן. נאָך זע איך דאָס שטיבל פֿאַר די אויגן, וווּ איך בין געבוירן, אויפֿגעצויגן. אויך מײַן וויגל זע איך דאָרט, שטייט נאָך אויפֿן זעלבן אָרט. ווי אַ חלום איז דאָס האַרץ פֿאַרפֿלויגן. און מײַן מאַמע, אַך, זי פֿלעגט מיך ליבן, כאָטש זי האָט אין חדר מיך געטריבן. יעדער קניפּ פֿון איר האַנט איז מיר אַזוי גוט באַקאַנט, כאָטש קיין צייכן איז מיר נישט פֿאַרבליבן. נאָך זע איך די פֿייגעלע די שיינע, נאָך קיש איך די רויטע בעקלעך דײַנע, דײַנע אויגן פֿול מיט חן דרינגען מיך אין האַרץ אַרײַן. כ'האָב געמיינט דו וועסט אַמאָל זײַן מײַנע. קינדער-יאָרן, זיסע שיינע בלומען, נאָר צו מיר וועט איר שוין מער נישט קומען. קאַלטע יאָרן טרויעריקע, קאַלטע מרה-שחורהדיקע, האָבן דײַנע שיינע צײַט פֿאַרנומען. קינדער-יאָרן, כ'האָב אײַך אָנגעוואוירן, מײַן געטרײַע מאַמע אויך פֿאַרלוירן. אין דעם שטוב נישטאָ קיין פֿלעק, פֿייגעלע איז אויך אַוועק. אוי, ווי שנעל בין איך שוין אַלט געוואָרן. קינדער-יאָרן, זיסע קינדער-יאָרן, אַזעלכע, אַזעלכע שטילינקע לידעלעך, וואָס דערמאַנט מיך די שטילינקע שטעטעלעך וואָס זענען געווען אַמאָל. ס'איז געווען אַזוי שטיל אין שטעטל, אַז איינער האָט געגעבן אַ נאָס אין איין זייט שטעטל, אין דער צווייטער זייט שטעטל האָט מען אים געזאָגט זייט געזונט. אַ סך, אַ סך קינדערלעך זענען געווען אין שטעטל. קינדערלעך נאָכן חדר האָבן זיך געשפּילט, אַ סך, אַ סך קינדערלעך. איך קום אויך פֿון אַזאַ שטוב מיט אַ סך קינדער, 10 קינדער קיין עין הרע. און אַז מען האָט געפֿרעגט מײַן טאַטע, רב יאַנקל, רב יאַנקל, צו וואָס דאַרפֿסטו האָבן אַזוי פֿיל קינדער? מע דאַרף זיי גיבן עסן, מע דאַרף זיי האָדעווען, מע דאַרף זיי קויפֿן קליידער. אָבער חשובֿער עולם, גלויבט מיר, מײַן טאַטע איז נישט געווען שולדיק. מיר האָבן געלעבט אין אַזאַ קליינע צימערל, ענג, זייער ענג, אַזוי ווי דער טאַטע האָט געעפֿנט די טיר, איז שוין די מאַמע געשטאַנען צווישן די פֿיס. די באָבע, זי איז געווען די דאָקטערשע פֿון דער משפּחה. אויב איין קינד האָט וויי געטון דאָס בײַכעלע, האָט זי אים געגעבן ריצינעל, שמן קיק. אויב איין קינד האָט זיך פֿאַרקילט, האָט זי אים געשטעלט באַנקעס, כוסות רוח. און אויב אַ קינד האָט זיך געקראַצט די פּלייצעס, האָט זי געוואוסט, אַז מע דאַרף בײַטן די ליילעכער. דער זיידע, ער איז געווען דער דאַנער רבֿ, דער וועטער-פֿאָרזעער, חזאי מזג האוויר פֿון דער משפּחה. קינדערלעך, האָט ער געזאָגט, מאָרגן וועט גיין אַ רעגן. זיידעניו, פֿון וואַנען ווייסטו דאָס? וואָס הייסט פֿון וואַנען? עס ברעכן מיר די קריזשעס. די מאַמע איז געווען די פֿינאַנץ-מיניסטער. פֿון איין זשערעפֿטעלע ברויט האָט זי געשניטן שטיקלעך, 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 וואָס איז געווען גענוג פֿאַר אַלע. איין מאָל פֿאַרן יום-טובֿ האָט מײַן טאַטע זיך גענומען שרײַבן אַ בריוו צו דעם רבונו-של-עולם פֿון הימל, רבונו-של-עולם, שיק מיר לכל-הפּחות 1000 שקלים, איך זאָל קענען אַדורכגיין דעם יום-טובֿ בכּבֿוד. ער האָט גענומען דעם בריוו, אַרײַנגעלייגט אין קאָנווערט און געשיקט אין פּאָסט. די ייִדן אין פּאָסט האָבן דערהאַלטן דעם בריוו, עפּעס אַ ייִד שרײַבט. צום רבונו של עולם. זענען זיי נייגעריג געווארן, געעפנט דעם בריוו, אן ארעם איד בעט פון רבונו של עולם טויזענט שקלים אדורכגיין דעם יום טוב בכבוד, האבן זיי געקריגן רחמנות, אנגעהויבן צו קלויבן יעדער פון זיי הונדערט, 200, 300, 900 שקלים, אריינגעלייגט אין קאנווערט און צוריק אוועקגעשיקט צו מיין טאטע. מיין טאטע האט דערהאלטן דעם בריוו, אוי, דער רבונו של עולם האט מיר געענטפערט, ער האט געעפנט דעם בריוו, אנגעהויבן צו ציילן, הונדערט, 200, 300, 400, 900 שקלים! א דאנק, א דאנק דיר רבונו של עולם וואס דו האסט מיר געשיקט דאס געלט, איך בין זיכער אז דו האסט מיר געשיקט אלץ וואס איך האב געבעטן, נאר איך האב צו דיר א קליינע בקשה, די צווייטע מאל אז דו שיקסט מיר געלט, שיק עס נישט דורכן פאסט, זיי האבן ביי מיר גע'גנב'עט הונדערט שקלים. מיין טאטע האט געהאט א שטיקל סחורה, שטאף, ער זאל זיך נייען אן אנצוג, ער זאל זיך קענען דרייען ווי עס באדארף צו זיין צווישן מענטשן. האט ער גענומען דאס שטיקעלע שטאף, איז ער געגאנגען צו דער שניידער וואס האט געוואוינט לעבן אונז, דער שניידער האט אויסגעמאסן דאס שטיקעלע שטאף און ער האט אים געזאגט, אה! דאס וועט נישט זיין גענוג פאר אן אנצוג. שוין, מיין טאטע איז נישט מוותר געווען, געגאנגען צו א צווייטער שניידער אנטקעגן. דער צווייטער שניידער האט געמאסטן דאס שטיקעלע שטאף און ער האט אים געזאגט ער זאל קומען אין א וואך ארום. און אזוי איז טאקע געווען. נאך א וואך, מיין טאטע קומט צו דער שניידער, ער מעסט אן דעם אנצוג פונקט זיין מאס. נאר וואס ער דערזעט אז אין שניידעריי דרייט זיך ארום א קליין יונגעלע אנגעטוהן מיט אן אנצוג פון דעם זעלבן שטאף וואס ער האט געגעבן דער שניידער. איז צוריקגעקומען מיין טאטע צו דער ערשטער שניידער און ער האט אים געפרעגט, איר האט געזאגט אז דאס שטיקעלע שטאף וואס איך האב אייך געגעבן וועט נישט זיין גענוג פאר אן אנצוג, און דער צווייטער שניידער אנטקעגן, נישט נאר וואס ער האט פאר מיר אויפגענייט אן אנצוג, פון דעם זעלבן שטאף האט ער אויפגענייט אן אנצוג זיין קליין אינגעלע וואס דרייט זיך ארום אין שניידעריי. האט געקוקט אויף אים דער שניידער מיט טרויעריגע אויגן און ער האט אים געזאגט אזוי, יענער שניידער האט א קליין יונגעלע פון זעקס יאר, נאר איך, איך האב א קליין יונגעלע פון 26 יאר. אט דאס הייסט שניידערישע געשעפטן. וואס זאל איך אייך זאגן? ס'איז היינט אזא יאגעניש, אזא פלאגעניש, מאטאציקלעטן, ביציקלעטן, עראפלאנען, באנען, מען לויפט אהו אהא, ס'איז שוידערליך צו גיין אין גאס, מען לויפט, מען לויפט, מען לויפט, און איך שטיי אינדערמיטן, איך קוק אזוי צו דעם רבונו של עולם, און איך זאג אים, רבונו של עולם פון הימל, גיב מיר די אלטע וועלט צוריק! און ווען מען טראכט ווי אלץ האט זיך געביטן אונזער היינטיגע מאדערנע וועלט, מענטשן האבן אמאל אסאך געליטן, אבער זיי זענען נישט געווען פארשטעלט, ווי נעמט מען היינט די הארציגע אידן? ווי נעמט מען היינט די אלע גוטע פריינט וואס פלעגן זיין רואיג און צופרידן? בין אייך מוחל. די מאדערנע וועלט פון היינט, דערפאר זאג איך אייך אלע, גיט מיר די וועלט צוריק, פון לעבן און פון גליק, גיט מיר די וועלט וואס עס איז אמאל געווען, א וועלט אן ערליכע, נישט קיין געפערליכע, מען זאל קענען לעבן רואיג אויף דער וועלט. אמאל זענען געווען. ביי בערדלעכע חזנים, היינט איז עס אלץ פונקט פארקערט, די חזנים גייען מיט א גלאטע פנים, און יונגע בחורים גייען גאר מיט בערד. אמאל צו פליען איז געוועזן א סכנה, מען פלעגט פארן מיט אקסן און מיט פערד, היינט איז שוין בעסער צו פליען צו דער לבנה איידער צו גיין צו פיס גאר אויף דער ערד, ס'איז נישט אזוי גוט א קוק וואס מיר האט פאסירט, דערפאר זאג איך אייך אלע, גיט מיר די וועלט צוריק, פון לעבן און פון גליק, גיט מיר די וועלט וואס עס איז אמאל געווען, א וועלט אן ערליכע, נישט קיין געפערליכע, מען זאל קענען לעבן רואיג אויף דער וועלט. געווען, פארדינט האט מען א קדחת, אבער געלעבט רואיג פיין און שיין. היינט איז די מאדערנע וועלט קרענק, גובערנאטארס, מיניסטארן אן א צאל, און מען קריגט זיך צוליב די בענקלעך, ס'איז געווארן אסאך ערגער ווי פון אמאל. גיט ער מיר די וועלט צוריק, וויל לעבן אין פון גליק, גיט ער מיר די וועלט וואס עס איז אמאל געווען, א וועלט אן ערליכע, נישט קיין געפערליכע, איך זאל קענען לעבן רואיג אויף דער וועלט. אמאל פלעגן קומען אסאך עולים חלוצים פון די אלע עקן וועלט, געארבעט האבן זיי אין די קיבוצים, א פיאסטער איז געווען אסאך געלט, היינט ארבעטן זיי שווער גאנצע וואכן כדי צו פארדינען א שטיקל ברויט, און יעדער מענטש האט אויכעט א שכנה זי זאל אים העלפן ווען ער איז אין א נויט. תנו לי עולם אחר שכלום בו לא חסר, תנו לי עולם אחר בלי הפתעות, עולם בלי מלחמות, עולם בלי חלומות, שבשלום בו נוכל לחיות, גיט מיר די וועלט צוריק, מיר לעבן אין פון גליק, גיט מיר די וועלט וואס עס איז אמאל געווען, א וועלט אן ערליכע, נישט קיין געפערליכע, מען זאל קענען.